Aduh. Sing kala gedé né, Pit. Sing kala gedé kénkén, jeg mara tepuk, bejek sing kala gedé, sing kala gedé. Nak kénkén jero oman. Aduh, jeg do, jeg jadi, jeg bingung wa bener. Yén orang jiwa jero bingung wa. Wa ba jeg stres, stres tujuh keliling, delapan, sembilan, 10, jeg kanti 100 keliling otak wa. Nah, adi bisa kéto, Di? Wa ba jerih, Not. Hah? Jerih. Adi bisa jerih? Ning ranang dadi jerih. Ulian dadi jero. Apa hubungné jero ajak jerih? Pasti sing nawang kasus ciné. Sing dinga ci orta? Sing dinga ci berita-berita? Men, nanak mumpung jani jero oman orang kéto. Kasus ané terjadi kén jero oman éngkén? Wa ba jerih. Ulian dadi jero. Men begitu, ning ranang jerih biasa lah yén ba dadi jero kan bertempur. Ngadu kasesosasan. Ngadu kawisésan. Oto ba, oto ba. Ngadu kéto ba. Jani ngadu ke orang ci busan tu sésan tu. Coba jani ke lawan, kalah wa bertempur, kalah wa ngadu kawisésan. Mangkin, mangkin dumunén malu. Sebentar, sebentar ya. Bé omong ci bisi sebentar, sebentar ya, apa lo? Jero oman dadiné mesiat nih. Ah, mesiat peteng. Beli kéngkén abin mesiat. Masa lemahné mesiat, lemahné mesiat, ini liu na nepung. Siat malam, siat peteng, wah. Wih, kéweh dadi jero. Kéweh. Berarti ané lawan jero oman kesaktian ya. Apa busuang kesaktian? Ja api busuang ya. Pamer busuang ya api, wah bingung, wah sing ngidang orang apa, wah. Meh, api gedé. Yén orang wah gedé, nak gedé, yén orang wah cinik, nak cinik kéwala jeg berat wah menghadapi to. Ih, yén mau ya pesu api, yén busuang kaki, ya. Ulian to ba pesu api to dasar api, nemuang ya, to ba wah segala. Sing ngerti men tiang ya. Api, api. Begitu ngusuang ya. Ngusuang ya. Pas ngusuang ya dadi sing mati api. Api apa? Api asmara, Not. Oh, jero oman kena api asmara. Api asmara wang liput. Uya kénkén kadén unduk né to. Godaan idup to aja godaan idup mirip né. Ya wah ke tengah ya bareng matian ke tengah ngantek di tengah mati lampu. Bes wus matiang lampu, matiang lampu dia, matiang lampu, api asmara men gedé teka. Berkobar-kobar api asmara. Idup ya. Nyén idup. Ya, nak lit. Aduh, berarti nak alit idup. Idup ya. Melakukan ada kéngkénan. Oh iya, bangun apa, Bang? Adi Bang Godo. To mawin jero marasa jerih. Jerih, wah. Jerih, wah, lasin, wah. Yén terus kini urtamet lah dia. Aduh. Jero cincin to, boleh to. Kéné to, jero oman. Kén. Yén orang tiang pelih, nak pelih. Yén orang tiang beneh, nak beneh. Oh. Bingung ben jiwa ngeteng. Yén pelih, pelih. Yén beneh, beneh. Kita dok pelih, pelih, bin beneh. Kéngkén. Di jané beneh. Jané. Jani jero oman selaku nemadan nak muani purusa. Betul. Yén muani apa timpalé? Kan luh cara listriké ada positif kelawan negatif. Yén suba to nak asin beneh to. Berarti sing wa pelih né. Pelih. Oh, kéngkén maksud ciné? Orang ci beneh jani ben pelih. Kén kelangga wa? Beneh né to luh kelawan mani metemu. Beneh to. Pelih né? Pelih né jero oman melakukan to di tempat jero oman. Contoh to? Ketika jero oman ngamargiang sesana. Dugas to margiang sesana lané jero oman. Ah, yang rinci ben beginan to gén. To né ngranang jero oman salah. Yén suba jadi dasaré jero oman to melakukan hal to dasar suka sama suka sing masalah. Kéwala da pada saat jero oman melakukan tugas jero omané. Masa sing dadi? Men ia ya demen. Yén suba ya demen dadi angon kasus. Asa né wa di medsos wa ora ning ngejuk ya. Né mari kosa. Né nak sing gedeg. Liu nak ngomong duduk, liu nak nyacat, liu nak ngomongin wa. Nengu iya porin dadi wa ngidang ya nan. Jelek na gén wa, ora gén wa. Terus wa kritik-kritik ya. Ni berat itu berpikir. Kéné to jero oman kén. Yén suba nak to atiné liu nak ngraosang jero oman. Berarti masyarakat rungu tekéning jero oman. Pang sing jero oman melakukan hal yang negatif. Yén suba suka sama suka, jero oman melakukan yén pét pradé jero oman dulu. Benang melakukan to, kéwala to pada saat jero oman tugas. Men jani pada saat jero oman tugas lantas. Nugas jero oman teng tiang matetaman, ngubadin. Pasti setonen ngubad to ngrastiti bakti ring Ida Betara ané nyungsung jero oman. Disubané jero oman nyungsung Ida Betara, nedeng Ida Betara. Ditu lantas keliput penapi asmara melakukan hal to. Berarti jero oman to sing ngajiang, tidak menghormati, tidak menyucikan kehadiran Ida Betara ané sungsung jero oman. To pelih wa. To pelih. Tubin orta mari kosa itu salah. Sawiréh wanita itu adalah né madan sakti. Wé omong ci. Cang milah omong ci inget wanita sakti, dijané sakti nak luh to. Dijané sakti. Waduh sing percaya sing nak luh to sakti, ya mula sakti to yang sing ten menang lawan nak mani miagang. Patah. Aduh, jero oman, jero oman. Yén masalah miak ento nak tenaga dan itu, nak ulunang luh itu kalah, ulian bedik tenaganya, bayunya cenik. Mun bani ci orang sakti? Entah. Kén. Ida Sura Pakulun Ida Betara Brahma sakti Ida nyén? Nyén? Ida Déwi Saraswati. Ida Betara Wisnu sakti Ida, Ida Déwi Laksmi. Sakti to. Adi sakti dané? Sakti itu pinaka istri. Istri itu wanita, wanita itu nak luh. Janganlah kamu berani menyakiti kaum wanita. Karena wanita, ketika kau menyakiti wanita, hidupmu akan sengsara. Omong ci menyakiti wanita hidup sengsara. Terus ini nama omong ci buktiné kén? Ini bukti nyata. Séda dasar anu ulian engkén? Ulian mati. Oh, ulian mati, dasar mati to engkén? Pegat angkiané. Tah, ulian Ida Déwi Sita karebut antuk Ida Sang Rahwana, kaparikosa antuk Ida Sang Rahwana. Aduh, si marikosa. Yén marikosa itu bukan berarti marikosa melakukan hal to. Parikosa kayun Ida, pang Ida kayun kan Ida Sang Rahwana. Marikosa to? Marikosa memaksa to. Duka Ida Sang Rama, mas Ida Sang Rahwana séda. Besik. Dadi perang Bratayuda, ulian engkén, ulian engkén. Itu diadu padi, dilecehkan di depan umum. Mun liu masih nepuk ento dadi pén, ah. Ida Bagawan Bisma liu nepuk ento dadi pén, sing ada kendaraan di. Mun jani to nak tinggal jani, jero oman nyelekat. Semuakah bisa hidup? Semua keadaannya sengsara. Itu Bagawan Bisma masih eno lebal, oh, to. Kenyataannya gitu, ketika wanita dilecehkan, tidak memandang bulu, jawatin madan sangkal putih, jawatin madan. Nah, maraga pandita yén suba kaliput benta menistakan, melecehkan wanita, konyang bisa hidup sengsara. Sengsara engkén? Bisa ke penjara, dilaporkan melakukan pelecehan. Ada tuh kasus tulang tuh lihat kéngkén tuh, masih wanita menyebabnya. Jadi jero oman ke sini terus dilaporkan dan disebarkan di medsos bahwa jero oman melakukan pemerkosaan. Waduh, sing merkosa. Wah, sing ada. Nah, kéngkén iya yang ngurin mati lampu. Sing matiang, Wak. Men ketika ia mati lampu, jero oman sing sadar apa yang akan dilakukan, berarti kena ia bes sing luwung. Berarti jero oman tu tugas tu. Urin keliput api semara, liput kan api semara, hidup ya nararin nalik. Kenang, kan kadang ci medon ni wagen pelih no. Wagen terus pelih ci terus untuk jiwa terus jelek-jelek jiwa. Godaan wadah ni. Bener ni ci melindungi wak, melindungi wak tu. Do wak suk macam-macam kita. Atah. Sing ja kéto, ti tujuané jani pang sing jero oman melakukan hal to kembali. Yén alih suba idup iraga, sing to manusia to semua ada baik ada buruk. Jani luung ngengen tulis jelék ni kutang. Jani ketika jero oman to jelék, orta kena berarti nak to ngerti perhatian ke jero oman. Do salah tampi. Mun nyén kuat kan Sang Hyang Semara. Nah, tidak ada manusia yang kuat dengan gogodan api asmara. Do ja nyén jero oman. Ida Betara Siwa masih kena gogodan api asmara. Masa? Di dapur. Ah, di dapur omong ki. Men masak to. Ai kita atin seken to. Seken. Toh nengken buktiné dia. Ida Sang Anoman putran Ida Betara Siwa. Adi bisa anom di Ida Sang Anom putran Ida. Sang ini dugas to di Anjani melakukan tapa brata, tapa brata tanpa busana. Eh, melaleng? Melaleng. Iya to. Itu ditukan. Nu tu, nu itu intip ya. Apa intip? Satwa nih. Oh, kadén wajah nih. Sing satwa. Oh, itu lantas? Rauh Ida Betara Siwa. Kecingak antuk Ida Betara Siwa, Diah Anjani melalung. Mih. Tuh, tuh. Yang tuh. Sing wa membayangkan Ida. Ida nyén Diah Anjani. Tuh melantas cingak antuk Betara Siwa. Sing idang Ida nahan semara medal kaman Ida ke ajeng antuk Diah Anjani. Kaleng mobot, madué putra Sang Maruti. Oké, to catuané to. Oh. Wah, to mesti kena gegodan, wah. Kén lah né. Tetapi Ida sing melakukan yén jero oman. Engkén lah né. Sapa? Ulan wang sapa to keni bawa? Tu mawinan cara busan. Jangan pernah kamu, artinya jero oman, menyakiti hati wanita, melecehkan wanita, karena wanita itu sakti. Terus si orang sakti-sakti kan? Cara orang busan sakti itu nak istri itu nak lo ketika jero oman ngelakuran ngelah istri pasti sakti. Jadi gitu deh. Yang sing ngitungan bedak boleng jero oman. Entah ringken. Ketika jero oman melakukan metemu semara ajak somah, ajak rabin jero oman, ajak kuren jero omané di tongos jero oman masare, ada pelangkiran, pernahkah jero oman matur piuning terlebih dahulu sebelum melakukan hal to? Wah, misi ngatur piuning, Bro. Nganti ngatur piuning, misi ilang kita, wah. Nah, itulah. Itulah sakti né. Bisa ngitung, bo bin. Ngitung kenapa? Kalau nu bin ada sakti kénto, sing ringu kenapa? Kén. Ketika raga nganggon sakti timpal. Sakti timpal. Ih, kasih jadi selingkuh kan? Yén buat selingkuh sih tongos-tongos ya, yang penting maan gitu. Ni tuh bin berarti tuh wanén itu gitu téh. Wanén itu. Sing tongos-tongos, sing timpal tuh. Asané tuh nah, tuh nyak, nak ulu nyak. Yang nyambung jero oman diajak ngotok itu. Obi mirip kemo lagu. Asing jero oman kena kasus gini nuk. Eng ya wak basuwut gini. Basuwut wak. Panu sing dadi kita. Ngawang jadi uling jadi bermula carira melajah dadi. Berarti sing perlu bu harus tergesa-gesa mau sangkut putih. Dadi tongos sané luwung, ngalih tongos sané luwih, kéwala nu dasaré pemina sing luwung, sing itu. Nak uluk itu. Idup kalau cenak patung masih idup dadi manusia sing kena ban gogodan idup. Tak tahu bodoh kok. Wah ngerti ya konyang mirip kena gogodan. Bedik nak memitra, bedik nak selingkuh. Adi sing ada nak ngomongan. Pada wah ini jadi liu nak ngomongan. Sangire jero oman tu tongos karena posisi jero oman. Oh, tuh. Oh, sama jero oman dadi nak biasa sing ada nak rumah. Biasa tu karena posisi barang tongos jero oman dinto. Ento lagi ke telinga mah, wah. Sing posisi jero oman tu. Untuk sana keikat ban busana putih-putih tu, masangkut putih. Oh, nah, nah, itu saja, saja. Kalau ngeruat mana sing itu. Jadi paling luwung apa jang malah luwung in wah, jang wah malu nih. Wang dang sing ini, apa deh wah, berat dah wah, tres nas wah, tres nas wah, alak deh wah. Nah, mun tu malu kawang, kawang tuntut tu nasi cong, ibu ratuh. Madak madé pang sing terus gitu. Ah, gitu semua melak ati seni budaya adat Bali ya lak ati. Pede waratuh. Kene kaden ke gumi.